viewers, welcome to back my YouTube channel and welcome to back another vlog. To bekkunore juju namaskar. Te ecche olode ami jebonge olode bille Ajipit Buddho murti bo iyot berebongoi. Te aro jebong ekkan melat, mela bolte somajjir mela, mane olode te love marriage gorer, mane mondirot tara jora banibak. Te tumi video bo sei thago ek nagare. Aja gorong video bo gom lagibo. Te video bo gom lagile ekkena like, comment, share guri diyo. Te viewers, ibe olode ama cameraman-o photographer. Te more photo tulibatte hoyong tare, mui otto loi ejong oloi. Te ene udo pidit olode, surode olode mane feelings-an onno rokom, gora pidit udile onno rokom, udo pidit udile onno rokom. Te aro tumi so, homba ut. Te viewers, tara ekkene mala bodol guribak. Te hene mala bodol goron, hene mondirot jora banon tumi so. Malabo penei diyo dai, te olode aunty ekko penei dibo. Complete olo mala bodol. Te ekke olode aunty ekko ringo penei dibo. Ringo penei dile, penei diyo dai te ami bhante daittun hiju iye sunibong. Sutro sunibong. Te mondirot so hene jora banon. Bap ma jani beraji ole tumiyo idikke guri mondirot jeinei je jora guri paribagoi. Tumi tarare so, tara olode hi honne mondirot jora gotton. Temon manuj jon nei, bana ami olode soi jon elong dayok dayika. Te bhante dagi elak pach so jon. Te tumi so, tara iyan aunty ekko ringo penei dilo, tara iyan sompunno olo. Te ekke olode bhante daittun ami Panchashil prarthona guribong, tar pore olode sil lodai aro bhante daittun desona sunibong. Tumi sei thago ek nagare.